Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakauti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E namaki me na biu eso na ivakatulewa kaukauwa ni oti na nodratou sega ni vakaraitaka e dua na qito vinaka na noda timi ni rakavi lewe vitu ena sotasota ni Sevens e vuravura. Vakadinadinataka o Gareth Baber na daunivakavulici ni timi ni wawale kei na nodratou sega ni vakamuria na ituvatuva ni qito e dua na tikina e dodonu me na vakavinakataki. Eratou sa yaco mai na noda cauravou ena mataka nikua ka ra mai waraki iratou na lewe ni vuvale ena rara ni waqavuka levu mai Nadi. Tiko tale ga na kauwai nei Baber ena ituvatuva vou ka me rawa ni vukea na vakavakarau ka tarava. Na sotasota ni Hong Kong Sevens ena vakayacori tiko ena vula mai oqo. Vakaraitaka na Minisita ni Vuli Doctor Mahendra Reddy ena ika-119 ni nodra bose na iliuliu ni veikoronivuli ni levu ga na nodra vakabibitaka na cakacaka vakaivola ena nodra valenivolavola. Ena vakaleqa na nodra veiqaravi na qasenivuli ena nodra vakatavulici na gone ena nodra kalasi. E kaya ni so na cakacaka era vakaogai kina o ira na qasenivuli e sa kauta tani na uto ni nodra veivakatavulici kei na nodra dikevi na ivakarau ni nodra vakarorogi na gone. E sa vakau na ivakaro oqo ki na veikoronivuli ena yabaki sa oti, ka kaya o Doctor Reddy me na vakamuri na tuvatuva oqo. E kunei na yagona e dua na tagane ka tiko na nona yabaki ni bula ena 30 vakacaca, ni sa ciri toka ena uciwai ena Bukalou e Suva ena taudaku ni tabavale ni MHCC ena bogi. Tukuna o Ana Naisoro ena gusu ni vosa ni ovisa ni qai raica na yago oqo e dua na dauyadra ka sa vakatoboicu tu na yagona. Kaya o Naisoro ni sa kilai na itukutuku ni lewe ni vanua oqo, ia ena sega ni vakaraitaki na yacana. Ena vakayacori na veisele vakavuniwai vua me na kilai na vu ni nona mate. Ki na qito, vakadinadinataka o ira na lewe ni timi ena Vodafone Fiji Sevens ni ra vakayacora e levu na cala ena rua na sotasota sa oti. Era yaco mai ena noda vanua ena mataka nikua ka ra beitaki ira ena malumalumu e laurai, ia e dodonu me na vakavinakataki ena vuku ni sotasota ni Hong Kong Sevens. Dua na gauna vinaka na nodra sota vakavuvale ni oti vinaka e rua na macawa ni qito. E kaya o Jerry Tuwai e dua vei ira na cauravou ka qito vinaka sara ni se vo tu e levu na ka me na vakavinakataki ni se bera na sota tarava. Dua na dauqito gone o Mesulame Kunavula ka digitaki ki na Dream Team mai Las Vegas Dream ni dodonu vei ira na dauqito me ra na qito vinaka ena rara ni qito. Vakacaucautaki ira na cauravou gone o Baber me vakataki Kunavula, Kalione Nasoko kei Waisea Nacuqu ena qito totoka era vakaraitaka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena kena ikuri e rawa ni na sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea o Pene Numakaya mai Tauna, Bena Darivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, vata dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.